Росгвардин Ахмат СОБР-ан къайлахчу набахтехь бина таллам арахецна нохчийн «Ӏадат» оппозицин боламо. Жигархоша чӀагӀо ярехь, цу чохь хьийзош латтош бу лечкъийна Нохчийчоьнан бахархой. Видео тӀехь дуьххьара гойтуш ду набахтин цхьа дакъа. Набахтин камерех дӀакъастийна оперативникийн чоьнца екъна кабинет. Иштта гойтуш ю оцу гӀишлон схема. Ролик тӀехь набахтех лаьцна дуьйцу Янгулбаев ИбрахӀим, федералан суьдхо лаьттинчу Янгулбаев Сайдин а, Соьлжа-ГӀалахь лаьцна латтош йолчу Мусаева Заремин кӀант. Когда ты находишься в этой комнате, окружённой четырьмя стенами, и слышишь ежедневные эти мольбы о помощи, люди, которые находились там, уже сходили с ума. Бывали такие случаи. 27 шо долу Янгулбаев ИбрахӀим ша хилла ву Соьлжа-ГӀаларчу къайлахчу набахтехь. 2015-чу шарахь ВКонтакте машанехь кхоьллинчу тобанехь цо яздора Нохчийчохь нах лечкъорах а, къизаллаш лелорах а, коррупцех. СОБР Ахмат декъехь йолчу тоьли чохь латтийра иза и бахьана долуш ах шарахь. Янгулбаевс чӀагӀдарехь, пхеа стагана леринчу камери чохь 20 стаг вара, чоь йохъеш яцара, дацар чохь кораш, хьаштагӀа. Янгулбаев чохь валлочу хенахь цуьнан доьзална хууш дацара иза волу меттиг, гергарнаш ИбрахӀим вийна моьттуш бара. Янгулбаевс бахарехь, иза къайлахчу набахтехь валлочу хенахь талламхочо Махмудхаджиев Зеламхас цуьнан смартфон схьа а эцна, СОБР-ан кабинет чуьра масех сурт доккхуш видео дӀаязйира. Цул тӀаьхьа суьрташ дӀадехира, амма уьш интернетан бухехь диснера, ша маьрша ваьллачул тӀаьхьа Янгулбаевна карийнера уьш. Махмудхаджиев Зеламха Шуьйта кӀоштарчу полицин декъан хьаькам лаьттинчу, «Единая Россия» партин цӀарах Нохчийчохь парламентан депутат волчу Махмудхаджиев Имам-Ӏелин жимахволу ваша ву. Нохчийчохь къайлаха набахтеш хиларх дуьххьара хаам бира 2017-чу шарахь «Новая газето». Масех шер чохь дуккха а тоьшаллаш, зорбане дехира газето ЛГБТ-н декъехь хилла нах хьийзорах. Оцу набахтешкахь лецначу нахана тоькаца ницкъ беш, еттар, кхечу гейш бу бохучу нехан телефонаш йоьхуш, боккха а белларг дӀа а хоьцура. Нах лецар хӀиттош юридикехь кехаташ дацара, ма-дарра аьлча, лечкъийна хуьлура уьш. Чубоьхкинчарлахь ЛГБТ-р бу бохуш, шеконашца лецна нах хилла а ца Ӏара. Бара царлахь наркотикаш лелораш, социал машанашкахь Кадыровн рожан критика йина нах. «Новая газетан» хаамашца, оцу набахтешца воьзна ву Нохчийчоьнан парламентан спикер Даудов Мухьаммад а, Устрада-ГӀалин полицин декъан хьаькам Катаев Аюб. Устрада-ГӀалахь меттигера 40 стаг лаьцна бохучу хаамашкахь хьехийра полисхойн куьйгалхо Катаев. ГӀаддайначу хьелашкахь латтийнера уьш баттахь герга, шаьш гӀаттамхошлахь хилла ду ала бохуш. Даудов Мухьаммад, Катаев Аюб, иштта кхин болу лакхара нохчийн ницкъахой, Ӏедалхой Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн а, Евросоюзан а санкцешна бухахь бу, нах лечкъорна а, хьийзорна а, кхел йоцуш нах байарна а жоьпалла дуьллу царна тӀе.